kupitilira zake ndefundo imene amuna akutsindika saina ndi imene kuti ayi sana malize sitinamalize masapota nkhani ndi yomwe ija ovota dekhani zotsatira zenizeni za official atapereke nda bungwe la Malawi Electoral Commission. Vota apathy unaona bwanji silina 4 million kujuka pa 7 million kufika pa 4 million analysis yako wona kwa vota apathy kapena vota apathy inalipo kitu analysis yanga nduona be kuti pamepo we are talking of a good, is it 2 million plus if I'm not mistaken onena kuti anapita akachita register koma sana ka vote koma nditu basi kuganiza kuti tisaka vote kusonyeza kuti mwina mbali ina tinena kuti mfundo mwina zimene iwowo amamva nkutheka nkutheka kuti sizimawagwira mtima mwina mbali na titha kunena choncho chifukwa ndizodabwitsa kuti munthu unavutika ndithu mpaka nakalembetsa plus 2 million I hope mafiga out tikunena ndithu molondo right ndikungoganiza kuti basi ineyo sindikavota chingampangise munthu kuti asakavote nja mbali ina tizitokhala kuti mina zifukwazo ndikube kuma analysts amene angathe ndithu kukunikira bwino kana observers komanso mbali ina kumakhala nkhani ja civic education kuti kodi amene so amaphunzitsa mabungu amene amaphunzitsa anthu za kufunikira kwa chisankho komanso kufunika kuti anthu akachite exercise right yawo ndithu kaponya vote kapena anthu sanaphunzitsidwe ndithu moyenera ulendo uno kapena mwina anthu ena mwina basi amangoti izi mwina sizodikira mtima iziso mwina tusizodikira mtima awaso tikoda kuti chadi awa mwaona iti komanso panatukaso nkhani ndikumbuka ya undecided voters amene samaoneka bwino kuti kodi ine ndime pati nditsamire kuti ndithu to LVC komano ikoneka kuti ndivuto lalikulu ndivuto ndithu I think so pena china chimene ine nimaona ndikakhala nimaona kuti pena so amawa pena mina anangofika sopongo topa kuti ina tsokolera tu pena samachita deliver chifatika nkhani imene kufotokozera kaza za chuma machitsanzo cost of living anthu akhala bwanji moyo wawo so anthu akapita kumene kucha amatenga responsibility yokonza miyoyo yawo amaitenga nkuyipereka m'manja mwa anthu amene aja kuti ayi inuyo takukhulupirani tindiyembekeza kuti mukonza zinthu ifeyo tizikhala moyo ndithu wabwino ndezi mapezeka kuti zinthu zisizikutani ndipo makhabe ena akamakhala kuti iwo ali disillusion neyo basi ndeola yang'ane samaonapo munthu kuti akansanke olo kuti mwapuze chabwino alternative yamona kuti imene unenera makuti sakundipanga bevi ni convince ndamangaza chabwino chitupa changa chingosunga kalili chankazigwisa ntchito njira zina pano sino zoti chingakhaiso ndiusi kapena simagwema national ID zina zotero mana ine makhala amene kuti anthu amankhala kuti basi sali satisfied ndi mmene mina atsogolerawo ochita perform akalowa mboma ndi chimene chimabwezeretsa mbuyo ndipo mlonso pamene kwene kuti atsogolera andale adziona kuti kodi tingachite bwanji kuti anthu ngati amenewo takwanitse kwachita konvensi kuti adzipo ndi kuti nkhani ya performance akalowa office kuti I think tikufunika kuti ma basic zichita sort out nkhani za chuma nkhani za misewu za zomangamanga za sukulu za chipatala tikalowa mboma muja tikhoza kumasewera inde koma izizi zofunikirazi tizipange prioritize ize sort out kuti nkhani ngati ikafika samavota apathy zikhala kuti itsamakhala nkhani kweni komanso obviously I'm just hoping kuti zonse zikatha zonse zikatha ndithu bwino kuti ameke alengeza ngati kuli kokavotaso kaya memunanene amuja tisaduseso konseko komano I hope chitike ndithu kafukufuku woyang'ana kuti kodi amene sana votewa chifukwa chani ndi chifukwa chani komanso ali mu kaziti demography ali mgulu kumbali ya zaka mapezedwe awo ali patipati I think is meant zitithandiza kuti kodi anali ambiri achinyamata mwina amene sana kavote zitithandizanso kupeza solution kutsogolo kapena anali azaka zitizo ndikupita zimenezo zitithandiza ndithu kuti tikhale ni ma solution kuti woziti kuti achinyamata maybe they felt left out
kapena mwina kuti anali ya age group iyi kapena mwina chinavuta ndi chani ndiye ndikupira zimenezo zitithandiza kuti amene alindo oyenera zonse zikathanditu bwinobwino aunikepo ndithu bwinobwino fa amene ndi anthu ochuluka ndithu ngambiri ndipo amene wawa ukhanga kuti ufulu janali nawo kwa makhangalango ochita withhold kuti basi zofunikiradi kuti kafukufunga amene achili komanso ife arankhani chothandizirapo zikathakisango zingopita basi pita ukufusa basi upanga nkhani yabwino upeza kuti I think ambiri watu nkhani navuta ndi chifake sana kavote ndipo ndi nkhani wathu wina apa amene akuti naye ali ndi report lake amene afuna fotokoze pano lokhudza amene zikuyendera amene kuzisankho zotsatira zonse zimikizika Vinje Betera bwana dzina unalitchula bwino dzina lombali bwanji Vinjero Betera Kandawire zingoti Vinje Vinje mwajezera bwanji Vinje kutoka tajezera bwino kabene ya tili bwinonso Elvis ene ndisayina tambula na meti pano inu muli kuti mama tili pa chitipa center constituency pamene patitale center yawo imene ili pa Kawale TTC kwa panopa kufuzana ndi mapresidenti pezaku zama center ukwana 7 amene ali Mwakalomba, Upiu, Loakwa, Muswelo, Kalira, Modero ndi Lwambo. Tiye nayo ni nkhani fotokozani zotsatira zosimikizika. Ndithu kuchokera mu masenta 7 wa malizaso sasimikizika George Banda People's Party ndi mavoti 112 athokozani Manyika Banda independent ndi 24 kwamwe Banda Bandawe chipani cha Sikana Nyamata ndi mavoti 25 Lazarus Makate chakwera Malai Congress Party ndi mavoti 513 Akamuzu Ota Jiwambo Petra ndi mavoti 17 Atu James Chilango independent ndi mavoti 7 Cosmas Felix Chipojola independent ndi mavoti 6 Daliso Singano Kabambe UTM ndi mavoti 372 Tupere Austin Muluz UTF ndi mavoti okwana 28 Arthur Peter Mtalika DPP ndi mavoti okwana 1717 Puziro Mvula independent ndi mavoti okwana 6 Frank Tumpale Mwenefumbo NDP ndi mavoti okwana 3 Akondwa Nakuma DPD ndi mavoti okwana 6 Jordan Sauti chipani cha PCP ndi voti mozi Smart Mulumbe Swira independent ndi voti mozi Tobias Milward independent ndi mavoti awiri komanso Michael Bizwikusi hoja zake ali ndi mavoti 16 kuchokera ku masenta 7 amenewa. Chabwino mwachiliza abatashiriza chabwino bwana Vinje tathokoza nkhani za network umene kuzikuyenda bwa kanzina nkinazo baba vuto ndi mene yatigwira ma centers ambiri ndi mene ya ma network moda babata kukhala tudikira kuti mina tipaseko ma officials asena koma network kumaso kunoko tinazapeza naso ndi vuto mageshana za tima ndi ana masinka ya sama generator banova chito yabwiriraso koma mene tinakafusa ananena kuti anyamata ICT alikalikiriki kuthamangisa kuti mwina network ibwirere kuti malizasi ayambeso komaso amanena kuti ma centers ena anali mutali kwambiri ndi amadikira kuti naoso abwere sisi mavotena azawerengeda amanyu ndi amadikira so kuti mwina afike panopa kuchoka ma polling center ena. Chabwino Vinje tathokoza kwambiri faja ripoti limenero lazosera zosimikizika kuchokera kuboma limenero tathokoza kwa basi ziko mkwambiri
ya patolowere selina kwa blessings makubira kubalaka kumene kukuoneka kuti kwatentha kwambiri kunali nkhani za network nthawi nake ndiye timve pano kunena kuti kodi zimene zikuyenda bwanji kapenanso ali ndi zotsatira zina zosisimikiza zimene afuna apatsire Amalawi timve tonse limodzi pano pamene tikuyesa kumuyimbira kuti tithe kulankhula naye blessings makubira kuchokera mboma la Balaka kumene kodi nkhani ya network ndimene inaoneka ndithu kuti inavuta nde apa ndikupira kuti mwina zinthu zayambano ndithu kutheka ikhanga liso si network yachisankho yokho komanso khanga ndi yamafoni iso khanga tikufuna iso kuti tikupikizane naye tikulepera go through kwanepo khanga timupezana tiyese pamenepo kuti timve kuti zitheke blessings makubira ndamene tikuyesa kulankhula naye pano kuchokera boma la Balaka amene watheka selina ankana blessings makubira Balaka ndabweranso kuno kuti uli ndi nkhani yabwino noyo tuze nkhani ya network pakadali pano ndinali mkatimo monga mmene mukudziwa ndanaona kuti network ikuvutavuta zinthu zidayima pali anthu ochuluka amene amayembekezeka kuti athandizire koma atandifikira anthu amene ogwira ntchito pamalowa ananena kuti pakadali pano zinthu zimenezi zayamba kutheka panopa amba kutumiza chimodzimodzi mwapita uko zikangati zikutheka ndi napemphakonso kuti nditalankhula na presiding officer pa ndi namene angondipatsa kanthawi pang'ono kuti amafuna kuti nawonso asimikizire zimene akukamba kugwira ntchito pakadali pano koma network imene kukanga kuti yamba kutheka ndithu china chonse chikutheka pano pa Balaka TTC. Ndiye pali zotsatira zina zonse zimene ungathe kuwauza Amalawi pakadali pano zosatsimikizika zotsatira zimene ndingakhale nazo pakadali pano zitakupezeka za president komanso za members of parliament zimene ndili nazo pakadali pano ndiye pakadali pano ndifike kwambiri tiziyendera ma centers chifukwa chinoona kuti za maconstituency zinayambe kufika monga vuto la network limene ndanena kale kuti linativuta ndiye pakadali pano ndiyambeko za aphungu a nyumba ya malamulo kumeneku ndi ku Ngwangwa Balaka Ngwangwa malo amene anthu amaponya mavoti ndi amachinjiri office block malo amenewa oyambirira ndi Bamusi John Jackson amenewa ndi achipani cha DPP iwowa apeza mavoti 186 ndipo Achantunya Ronald amenewa ndi MCP amenewa apeza mavoti 14 Mtetemera Bennett amenewa ndi achipani cha UCM amenewa apeza mavoti 23 ndipo Mwawa Yusuf Hussein amene wachipani cha UDF amene apeza mavoti 8 ndipo tikapita pa Atoni Ngalande Atoni Tony amene wa independent amene wa apeza mavoti 119 ndipo tikapita pa Anessa George Ande amene wa apeza mavoti amene ndachipani cha Mafunde amene wa apeza mavoti awiri ndiye momwemonso ndipite pa center ya machinjiri omweyi wa machinjiri office block imene ili mu Ngwangwa constituency ndatenga zotsatira za mapresident pamwe pamene pandiyambe ndi Abanda Joyce Hilda amene wachipani cha PP apeza mavoti 3 ndipo Abanda Thokozani Manyika amene ndi independent apeza voti iliyonse. Abandawe Akwame achipani chija cha AAA sanapezeso voti inaliyonse ndipo achakwera Lazarus Makase amene wanda achipani cha MCP apeza mavoti 20 ndipo Chiwambo Kamuzu Water Petra achipani cha Petra amene sanapezeso voti inaliyonse ndipo Chilongo Adiu James amene ndi independent sanapezeso voti inaliyonse. Achipojola Cosmas Felix amene waso ndi independent apeza voti imodzi ndipo Akabambe Daliso Singano amene ndi UTM apeza mavoti 32.
tidakapitiriza amuluzi atupere Austin amene wa ndachipani cha UDF apeza mavoti 9. Kumbukira unaona kuti mavoti amenewa ndiosasimikizika ndipo akuchokera pa machinjiri office block center zimenezi zili mu Baraka Ngwangwa ko Switchwest. Ndikupitiza moteremo Amtalika Asa Peter amenewa ndachipani cha DPP amenewa Asa Peter apeza mavoti 289. Ndipo Mvula Uziro amenewa nda independent amenewa sadapeze voti inayiwose. Amene Fumbo Franki Tumpale achipani chija cha NDP sadapeze so voti inaliyose. Ndipo Nankhumwa Ondwani PDP sadapeze so voti inaliyose. Sauti Jordan omwe ndi achipani cha PCP sadapeze so voti inaliyose. Pomwe Aswila Smart Mulumbe amene watu kwazi wabu kuti ndi achipani cha nda independent sadapeze so voti inaliyose. Atobias Millward amene wa nda independent sadapeze so voti inaliyose. Ndipo Michael Usi Bizwek amene ndi achipani hoja zake ali mulandu sadapeze so voti ina iliyose. Ndiye zosatirazi zakapitiriranso apapa ndikambe za Phungu amene akuchokera pa amene akamaponyera mavoti pa Green Jones High School imene ili mu Ngwangwa constituency. Zimenezi ndizosatira za members of parliament a Phungu. Poyambirira mwamba apa pali Bamus John Jackson amene wandi achipani cha DPP apeza mavoti 236. Ndipo Chantunya Ronald MCP apeza mavoti 17. Amtetemera Bernard Ngawa atetemera Bernard omwe ndi UTM amene wawa apeza mavoti 19. Ndipo Ngawa Yusuf Hussein achipani cha UDF apeza mavoti 5. Ngande Anthony Tony independent amene apeza mavoti 103. Ndipo Anesta George Ande Amafunde apeza mavoti 3. Pa center imene iyi tikangana zama president ndikuonesa kuna kuti Joyce Tanda Chiuda omwe ndi achipani cha PP apeza mavoti 3. Abanda Tokuzani Manyika omwe ndi independent apeza voti 1. Pomwe Abandawe Akwame achipani chija cha AAA sadapeze voti inaliyose. Pomwe Chakwera Lazarus Maikati omwe ndi achipani cha Malawi Congress Party apeza mavoti 26. Achiwambo Kamuzuota Petra sadapeze voti inaliyose. Pomwe Achilongo Adil James independent apeza voti 1. Kumbukirani kuti zosatira zimenezi ndizosasimikizika ndipo zikuchokera pa center ya sa Green Jones imene ili mu Ngwangwa zone. Tikupitirira moteremo achipojola Cosmas Felix independent sadapeze so voti iliyose. Kabambe Dariso Singano omwe nda UTM ali mavoti 32. Michael Bizwick Usi amene wa ndachipani cha hoja zake alibe mlandu amene wa apeza voti 1. Tikapita pa Kundwani Nankhumwa ndikuonesa kuna kuti omwe ndachipani cha PDP papezeso voti inaliyose. Amtalika Asa Peter amene ndachipani cha DPP apeza mavoti 312. Ndipo Amuluzi Atupere Austin omwe ya UDF apeza mavoti 4. Ndiye ndikuti pamene papa nimezeba leba nimata kuyang'ana kuti muna ndiphizo kumana na presiding officer omwe munake angati kuti pa chisuzi kuti pakati pano kuti kani anito limene yatsekadi kapena asidate because tikuzisa mtundu wa Malawi. Ndiye muna make mkutana chisuzi pakati pano kani anito iki yatsekada pati sinaseke idakati mfutobe.
khani ya network angati teka kwache ndikuti tukamba kumene ndimene tayambira ndaikachala chachita respond kuti ndikutitheka ndipo ngatero anthu awa atofa kwambiri malingana ndi ntchito imene agwirira kuchokera usiku wonse kuchezera moti uthokoza kuti chikatheka apa chisatimeso chifukwa constituency wangwangwa ndi wankulu kwambiri muli 69 polling stations panopo tizangopanga 29 imene tayambira ntchito wonza kuti takabe ndi 40 polling stations kuti tipange zikoma kufukura netu imene ikaputa kwakataiza kanali morani ineyo sinziwa kuti machine zoziwa operate branch koma imene tinayasira zulo from 11 o'clock p.m. akhala opanda vuto ndipo tagwira ntchito bwinobwino kungoti mwina anthu ndamene mwina nakasindi process tikatenga ma-polling results kwa mwesa mozi so process jegwekedwa twamodusa ma results mungapo so nena kuti papa astingoyena kuti ayambira magadi chawo apitirize kuti ateso tumalize bwino ntchito minagwira ntchito atopa kwambiri mmene monso nimene alankhulira omwenda presiding officer amalo pano akalaka TDC pamene tikulandira zofatira zamakonstituency osiyana ndiye serina pamene popo mmene anditayimira pamenepo mupitese madera ena mope kuti zinthu zimutani achikuperekapo chithunzi koma ngati pali fulo nali lonse pelukuta network imeneyi ndikalebe ndikukuzimitanya Malawi kuti muone kuti mumve kuti chenicheni chikuchitika kuno kubaraka pa baraka LATTC pamene pa constituency tikulandira mapoti okera madera osiyana ngati ku constituency inoyo ndizi kupasirani china chilichonse ndakatamanga koma anthu aziwe kunaona kuti kumene ku baraka secondary school kumene ndi alandira zonse zochokera kuno kubaraka ma constituency onse 5 palibe china chonse chimene tayamba kufika pakadali pano. Yayi blessings makuwira zikomo ndithu kwambiri poti fotokozera ndithu kuti pakadali pano pa tili patikati tikhalenso ndithu tikucheza nawe nthawi ina. Apa sina kwamba zoyera kwa anthu ena tipite kwa Fales amene ndithu mtambo ali ku Nkhata Bay. Tilankhule nayenso amene timve kuti kodi iyeyo ayini zotsatira zosatsimikizika zotani kuchokera mboma limenelo posachedwa apo kumbukirani muli ndi times pano imene ikupatsani tsatanetsatane wa mmene zikuyendera maboma osiyana a dziko lino. Fales mtambo amene tikuyesa kumuimbira foni apa kuti timumve kuti kodi iyeyo watibweretsera zotani koma zikuonekabe kuti kumeneko kubarakako akuti ngwengwete ngwangwako zotsatira zonse zizoonesa apita muthalika a DPP pa president ndi amene akutsogola ndi kwina ndi kwinako. Fales nawe wachezera nawo kodi kapena wabwera mawu? Leo nachezera nawo pano pa St. Maria Goretti pomwe ndi pa constituency Tale Center ma center onse Nkhata Bay Central ayi ndithu onse amayenera kuti azasiye zinthu zawo pano koma iya ikufika nthawi inoyi pa ma center 27 ma center 25 okha omwe akwanisa kubweretsa ma ballot awo kumano pa ma ballot 25 omwe mwina awerengedwa mkatimo mwina kuti anthu mwina aliyense aziwe pakanali pano ndi ma center 7 okha zimene tikuonesa kuti mtunda udakalipo wautali kwambiri kuti timalizise ntchito imene kuti mwina tipite ku district Tale Center pakanali pano pa ma center omwe awerengedwa awa olumina pa ma center 15 kunoko pa nkhani ya mwina MP akutsogola ndi Mvua Simon Mvua Kaunda amene pakadali pano ali ndi 2229 ndipo amene akutsogozana naye ndi wa NCP amene ndi Ian Changa Kaunda pakadali pano yeye ali ndi 1766 akoma nkhani yayikulu ndiyo kuti ayi mamonyeza ambiri
mamonita ambiri adandaula kunena kuti nthawi anthu ayi akupanga zinthu pang'ono pang'ono zimene ena mpakana akunyanyala ena mpakana akuthawa kupita kuti nthawi simukuyigwira chifukwa pabwezi tikukapezeka ku district tali center koma tidakali pano pa constituency tali center lero kuyankha kwawo anena kuti ayi sitingachoke pano tisanamalizise kuphatikiza zosadira ndefa ife pano tikudikira kuti zitha bwanji nde zotsatira ndizokhazo basi zaphungu zimene uli nazo ndimona ngati khani unazisakaniza pamene paja unangoyamba kupereka zotsatira kena kunkuzalo wako madandaulo wamalizisa nkhani za zotsatirazo zosasimikizika mwina baba nangopanga focus pa omwe akupikisana kwambiri kunena kuti amene akupikisana kwambiri pano pa Barupi Central constituency ndi anthu awiri omwe wamwina tikatiso kwa mtsogoleri wa dziko ndekuti akupikisana kwambiri ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party amene alipita wantchalita komanso amene mwina akutsogozana naye ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party amene ndi Lazarus Chakwera ndi kumene koko ulinazo zotsatira zosasimikizika zokutha bwanji komanso enawo mwina utamafotokoza kuti chifukwa amalawiwa avotera atsogoleri osiyanasiyana ndi mwina ngopanga focus kwa ochepa ena auna kuti kangati kuti kuwasala choncho ulinazo zotsatira zosasimikizika za atsogolerizo pakanali pano mwina zimene zili nazo ndi zochepa chabe mwina tiyambe ndi Joyce Banda pamene pa ndi Nkatabe Central Tale Center zimene zinafikapo Joyce Banda pamene panapeza 21 votes daliso kabambe wa UGM anapeza 14 Lazarus Chakwera 168 Peter Mtarika 151 Atubele Muluzi anapeza mavoti 3 Frank Mwenefumbo 0 Smart Swila 0 Jordan Sauti 0 Miwa Tobias 0 Kondwani Nankuma 1 vote Michael Usi 2 votes Kamuzu Chiwambo 1 vote Kwame Pandawe 4 votes Adi James Chilungo 0 votes Tokozani Banda 0 Cosmas Felix 0 Konzio Mvula 0 mina pamene papa mina polling station nimene inayenjera ndikapita mwina ku Bwelelo polling station kuona ma MP mmene zinayenjera awanda akadango mwafulilwa amene ali afford amene anapeza vote imodzi alafu muboni ali independent ana 237 Simon Vua Kaunda wa DPP anapeza 103 Ian Changa Kaunda wa MCP anapeza 23 votes Lupe Omanda UTM inapeza 5 votes koma timenetse pano kuti awawa izizi ndizo study zosasimikizika amene amatsimikiza zo study ndi ameki ndipo ntchito yo ndiyengetserayi idakali ili nkati mmene nanenera munja kuti pakadali pano mwina zimene zawonjezekapo kuti anthu aziwe ndi masenta 7 chabe pa masenta 27 omwe tili nawo pano pa Nkatabe Central constituency. Yo usanapite unakamba zochedwa akuti amaziziwa uchitika chifukwa chani kani ambiri mene amafologozera presiding officer kuti kumapezeka zolakisidwa zambiri monga ena kumapezeka kuti mbira amabonyera mavoti awo zimene zimayenera zikhalire kupeza wina wake mwina mayenera akaponye ballot box ya president koma iye wakaponya ballot box ya MP ndi kumakhala ntchito yolera konze zinthu ngati zimene zozo zimene zikuma zingaso nthawi yayitali kwambiri mwinaso ndondomeko zimene zinayikidwaso kuti anthu ayambe kuwerenga anthu akuti zimenezo zikumachedwesa pandi mmene nanenera kuti mpakana ma monitors ena namba kunyanya kuti ifeyo takhala kuno tachezera usiku wonse koma kumafika nthawi ngati zino sitinamalize mpakana ena anamba kubwereka kuti mwina tibwereso chakumasanawo tabwino tathokoza Fales tiyamphaneso nthawi ina zotsatira zinazo zikamba kubwera right zikomo tilowere pano kuchiladzulu kuli McDonald Tom ndi zotsatiraso naye amene kumeneko zosatsimikizika iyeyo I think ali nazo za phungu makhansala ndi enawo zadera limodzi mwa madera kumeneko ndeti yese kumwimbira apa ticheze naye kuti nayenso apereke ripoti lake
timu yese bwino amezi kuoneka ngati zikuvuta manetwork kanchani kumeneko koma Makutano Tom iye akuoneka kuti wakonzeka ndithu kulipatsira ndithu pena vaziwa dumpa digit imozi apo tukhangati nambalayo ili ngenji tete ya madumpa ndithu madumpa digit mnayimtadumpa digit mozero dumpa digit wona ngati wachita ma digit onse tiyambireso imeneyi komanso tikachoka tikacheza ndi McDonald tidzangopumira pang'ono kenako tidzalumikizane ndi Jason Malowa ameneyo ndithu ali mboma la Zomba ndithu taona ndachitose apa pati ndithu mukhanga tikuvuta paina kana namba ina imodzi tiite motere pamenepo koma Makutano Tom ali kuchiradzulo nde sena ese kulankhula naye amuve kuti iyeyo zotsatira kumene kusazimizika zikuyenda motani yayi kuoneka kuti kuitana ndithu after kulakwitsa awatheka Makutano Tom ndikupita kuti mukundimva hayi ndadzuka kaya kumeneko ndipo mnakandiyankha kuti mwadzuka ndakakutsutsani inu mwaswera chabwino McDonald kuchiradzulu muli patipati kaye pakadali pano kuchiradzulu center yomwe pakali panopa ndili pa district tale center komano district tale center ili pafupi ndi St. Michael's primary school yomwe ndi constituency tale center ya kuchiradzulu Masanjala. Chabwino mwatibwesera zotani pakadali pano okay pakali panopa zomwe ndabweresa chifukwa nina kuti ma-update wo chiyembekezo chomwe tinali nacho dzulo mmene mumafika usiku zachonena kuti ma-results ayenera akuyenera kuyamba kufika ku district tale center nde takhala ndithu kudikira tikuona kuti sizikutheka nde tinapita ku one of the constituencies yomwe pafupi yomwe ndi ya St. Michael's yomwe ndikunena ija kumeneko takapeza ndithu vuto lomwe lakhala mukunena mamawali vuto la network yonena kuti anthu ama polling stations onse amene ali mu constituency imeneyi 3/4 yasika komano akanika kulowetsa ma results mu kotero kuti china chilichonse chayimira pompo ma results a presidential parliamentary ndi local government zangoyima palibe movement ina iliyonse komano mwina popeza kuti chiratu takhalako nthawi osalumikizana ndionera kuti ili pa St. Michael's ipo napeza kuti ma-results amene ali a presidential center yokhayo ya pa St. Michael's iyo pa center imeneyi nangopeza kuti kungopanga picture za mmene zikuyendera kuti presidential zikuyenda bwanji ndizomwe ndabweretsa pakali panopa ndiye mosataya nthawi ndionena kuti kumene kutapeza kuti makuwerengera mavotera mose 6 mukuona ilidwa malo amenewa Joyce Banda apeza mavoti 7 Athogo Banda apeza mavoti 8 Kwame Bandawe apeza mavoti 4 Lazarus Chakwera apeza mavoti 40 Akamuzi Chiwambo apeza mavoti 2 Adili Chilungo apeza mavoti 6 Chipojola apeza mavoti 2 Akabambe apeza mavoti 53 Atibere Muluzi apeza mavoti 32 Peter Mutalika apeza mavoti 2,416 Aphunziro Mvula apeza mavoti 7 Frank Mwendefumbo apeza voti 1 Akondani Nankumwa apeza voti 1 Jordan Sauti Asmati Swira ndi Amira Tobias sana veze voti na iliyose pamene Michael Usi apeza mavoti 2 komanso china chomwe tinaona ku presidential chomwe sinapangidwa kuti manawa void votes analipo 77 so ndimene yayendera center imeneyo ya St. Michael's ku Chiradzulo Masanjala zomwe ili pafupi ndi papo pamene pali district center. Chabwino nde McDonald kubwera ku nkhani ya network mwina utafunsa kumeneko mwina vuto likuoneka kuti gwero lili patipati chifukwa kuti nkhani imene ya network tikuipeza ndithu maboma angapo kuti chilichonse chayima komanso tikati chilichonse chayima tikutanthauza kuti
kumbali ya manyo paibe chimene chikuchitika basi zinthu zayimiratu tatambasuliye bwino pamenepo kumbali ya network zomwe chikuchitika najenza nawo continuous returning officer mai Alice Nyalugwe wafunsa kuti kodi inuyo chenicheni chikuchitika ndi chani. Of course poyamba natikuzonena kuti mamavotera momwe akuyenera kulandira zotsatira constituency yonse ya Chiradzulu Masanjala ndi muvotera mokwana malo amene amavotera anthu okwana 63 koma nthawi imeneyo timayankhulana nawo amanena kuti akwanitsa kulowetsa mu system umo malo amodzi okha. So it's 1 out of 63. Izi za mamalizatha president amene ndimanena apa ndonena kuti foti tinali pompo timatolerano koma presiding officers amene anali pamalo pamenepo ndiye chachikulu chomwe anena akunena kuti sevayo ndi I think it's down, I think country wide amene anatiuzira mayiwo kuti it's down. Mwina panali njira zoti akuona kuti akuyesera kuyidzutsaso koma pakali panopa tonena kuti even ku district center kunoko anthu onse angokhala ndithu tangokhalakhala kudikirira kuti mwina malizatsi amayenera kuti abwere ndi malizatsi bayinawo makonstituency onse asanu amene ndi Masanjala, Nyungwe, Tumbwe, Midima ndi Nguludi komano pakali panopa palibe chomwe chikuchitika tangokhalakhala kudikira kuti mwina zikalongosoka ayamba kubwera malizatsi zawo tipatsa malizatsi manually pakali panopa zimaoneka ngati anthu ali busy maybe kudutsa through system yomwe anakhazikitsidwayo komano kuti za manual izo ndi sakutipatsa iyayi mwina tidayeseraso njira zina mwina ukafunsa akuluakulu koma pakali panopa provision imeneyoyo anali ndi chikhulupiriro kuti akalowetsa mu system ndekuti azitengano malizatsiwo kubweretsa ku tally center ya yomwe district. iyayi McDonald Tom ndekuti zonse zikalongosoka ndikhulupirira kuti ndoti utiziwitsaso kuti tidziwe ndithu ngati ino tsopano zinthu zikupita chitsogolo kuchiradzuluko kuuzani zimene zizi ndithu tikapeza china chiyefika chatsopano tibweranso kufotokozera omvera ndoonera kuti zikuyenda bwanji kuno kuboma la Chiradzulu. McDonald Tom ameneyo ndithu mboma la Chiradzulu kuoneka kuti chichonse nomene wafotokozeramo chakhala ngati ndithu kuti chayimiracho chabwino iyayi tingopumira pang'ono tiyese kulumikizana ndi Jason chifukwa njira zake zolumikizana zikuoneka kuti little complicated pang'ono ndi ayese ndithu anthu athu ku FCC kuti tilumikizane naye pang'ono tingopumira kuti achite zimenezo